fyrst talað kyrrðarstarf eða kyrrðardvöl á Löngumýri haustið 1982, þar sem að Maríusystur voru á ferð, en ég var ekkert svo beinlínis flaktur í einhverja kyrrðarstarfshreyfingu heldur en fyrir en bara einhvern tímann á þessari öld, sko, þannig ég ekki mjög gamall gróin í þessu. En sem sagt, ég átt að tala hefðina frá Ignatiusi, það heldur ekki auðvelt að koma henni niður í einhverja formúlur, það einmitt kannski, hún frekar áherslu á sveigjanleika. En sem Ignatius Loyola, hann var baskneskur aðalsmaður, seint á 16. öld, nokkurn veginn samtíðarmaður Martins Lúthers, og þegar hann fæddist þá hafði Spánn nýverið sameinast þegar að Ferdinand og Isabella giftust og þau hröktu þarna síðustu leifar múslíma eða lögðu þessi seinustu svæði þeirra á Spáni og styrktu Kólumbus til vesturfarar. Þetta voru umrótstímar sem sagt. Trúin var Ignatius og fjölskyldu hans frekar formleg og tengd sem sagt hollnustu við kirkju og ríki. Sennilega var þetta aldrei mikið þarna á Spáni þetta leyti, þetta tengdist þjóðernishyggju og þess háttar. Ignatius, en hann sem sagt tók upp þessa útgáfu af basknesku nafni sínu þegar hann var í háskóla í París. Hann ólst upp við hetjusögur og riddara, rómantík, dans, þjóðlega söngva, bæði heima í Loyola-kastala. Þetta sem sagt í Baskahéruðum Spánar. Og eins, hann var mjög ungur sendur til dvalar við þarna hirð sem var tengd konunginum og þar lærði hann sem sagt riddaralegar listir og það sem fól í sig bæði herþjálfun en líka tónlist, skáldskap og þessa sérstöku riddara siðfáun. Þessi riddaramennska og mikil hetjudýrkun átti hug hans allan á þessum árum en ekki trúarleg málefni. En það eru sem sagt straumhvörf í lífi hans vorið 1521 þegar hann særðist illa, var fyrir fallbyssukúlu þegar hann stjórnaði vörn borgarinnar Pamplona. Þetta var innrás mikils liðs frá Frökkum. En hann var sem sagt borinn illa særður norður til í Loyola-kastala, þar sem ættingjar hans bjuggu og þar lá hann, maður getur sagt, í eymd og volæði mánuðum saman, sár kvalinn og allt það og raunar framan af milli heims og helju. Hann reyndi að drepa tímann með dagdraumum og hann líka spurði eftir bókum, en það var ekki bókasafn í Loyola-kastala, það var til ævi Krists eftir karþúsamunkinn Ludolf á Saxlandi og svo líka til eitthvað safn helgra manna æðir, safn af dýrlingasögum. Út frá þessum lestri þá eru til nýjir dagdraumar hjá honum, ekki bara draumar svona riddarahetjuskap en í þessum dýrlingasögum þá sá hann sem sagt hetjuskap í annarri mynd, fórnfýsi og hetjuskap sem sagt dýrlingana sem unnu ríki fyrir Krist en ekki jarneska drottnara. Í þessari sjúkdómslegu þá sem sagt gengur hann í gegnum mjög djúpstætt trúarlegt afturhvarf og eftir hann komst á fætur þá eigndi hann nokkrum misserum í bæn og íhugun og trúarlega leit. Hann var sem sagt eins konar förumaður eða innsettumaður þarna nálægt Barcelona, hluta til í tengslum við klaustur þar. Og þar skýrðist þessa trúarleg sýn hans og meginefni mjög þekkt rit eftir hann sem maður mætti kalla á íslensku andlegar æfingar. Það hefur verið þýtt á íslensku nýlega en ekki verið gefið út. Maður heyrir oft vitnað til þess að enska titlinum Spiritual Exercises og það er dálítið sérhæft rit. Ég greip með mér eintak hérna frammi og sjá hvernig það lítur út. Þetta er lítil bók. Þetta er ekki almenn uppbyggingarbók, þetta eru leiðbeiningar trúarlega fylgd, leiðbeiningar fyrir þann sem að styður annan í trúargöngu. Það er mjög sem sagt, mikið lykilatriði þessi greining sem að byggir á greiningu Ignatiusar á eigin trúargöngu og eigin trúarreynslu.
hann er mjög sérstakur, hann er svona mikill sálfræðingur, hann gengur ekki að sig í eigin og reynslu, heldur skoðar hann rækilega eftir á skref fyrir skref. Og síðan fór fólk þarna strax að leita til hans og svo reynsla að ganga með fólki í trúarlegri leit eða skoðun kemur inn í þetta. Þannig að sem sagt ræturnar að þessu riti og síðan almennt hugmyndum og vinnu Ignatiusar liggja til áhrifana í sjúkdómslegunni, það er að segja athuganar á áhrifum mismunandi dagdrauma. Það hljómar svolítið sérkennilega, en hann semst komst að því að það var ákveðin eftir áhrif, eftir mismunandi dagdrauma. Semst þegar hann hugsaði sér að vera rosalega flottan riddara sem að kannski frelsaði einhverja prinsessu úr kastala eða hvað það var, að það skildi eftir, tóm og leiðindi frekar. En dagdraumarnir sem að voru svona kristilegir, getur sagt, þeir virtu skilja eftir uppörfun. Út frá þessu þá þróast þessi andlega greiningarhefð Ignatiusar sem að kannski eitt megin sérkenni þessari hefðar, sem að þá gengur út af það að hjálpa fólki til að átta sig hvar það statt og við hvað að glíma innst inni. En sem sagt Ignatius hann var, eftir misheppnaða ferð til landsins helga þá stundaði nám á Spáni og síðar í Parísarháskóla, heimspeki og guðfræði og átti svo heim á Ítalíu þar sem hann stofnaði reglu jesúíta með skólafélögum frá París, en ég ætla nú ekki að fella nánar hann sem slíkan. Nema það að hann var sem sagt maður trúarreynslunar og upplifði á mótunartíma sínum sterkar guðlegar sýnir og hann sem sagt stundaði guðfræðinám á grunni trúarreynslunar, en hann tengdi saman sem sagt innilegt trúarlíf og menntun og hann var með mikla skipulagshæfileika og ögun. En hann hafði samt allan tíman mestan áhuga á trúarlífi fólks, trúarlífi einstaklinga og stuðningi við það. Og hann var mikill mannþekkjari og hann lagði allar tíð mjög mikla áherslu á sérleika fólks. Fólk var aldrei fyrir honum einhvers konar massi, heldur það eru alltaf einstaklingar sem eru einstakir. Og sem sagt að hjálpa fólki til að átta sig á hvar það statt, eins og sérstökum stað eða leiðarkafla og lífsleiðinni. Og þetta hjálpa fólki með djúpri hlustun og hógværum spurningum til að átta sig á þessu og hvernig Guð til staðar í lífi fólks og hefur verið til staðar í lífi fólks og umhverfi. Þetta svona aðall hefðarinnar frá Ignatiusi. Umhverfið náttúran afar sterk inn í þessari hefð og þessi skilningur að Guð staðar og hefur verið til staðar í lífi fólks en að sjá einhvern veginn fótspor Guðs í lífinu. Nú, eitt sem líka mjög svona einkennandi fyrir þessa hefð og Ignatius það þetta að hann sagði að það mikilvægt að fólk uppgötvi sjálft en að því sé sagt eitthvað hvað að gera í lífi þess eða hvað þetta taka sig fyrir hendur. Þetta svona lykilatriði og gríðarlega sterk áhersla í þessari hefð á að það sé ekki verið að ráðskast með fólk. Hann Peter Ball sem staddur hérna núna austur í Skálholti, hann var einmitt að minna á það að þetta orð spiritual direction væri mjög slæmt orð sem við köllum reyndar andlega fylgd vegna þess að þetta væri hvorki andlegt né direction sko. Það er að segja að það ekki verið að segja fólki eitthvað hvað það að gera eða hugsa og það ekki andlegt í þeim skilningi að það sé ekki verið að fást við jarðneskan veruleika. Auðvitað kemur andlegur þáttur inn í þetta en það allt lífið sem undir og mannleg samskipti og umhverfið og allt þessar. En sem sagt af ýmsum ástæðum þá þróaðist leiðsagnarhefð Ignatiusar yfir í kennslu eða predikun eftir dauða hans og þetta rit andlegar æfingar var kannski fyrst að nota við skriftir. Nú ýmis misferli í sögu reglunar sem aldrei hefur starfað hérlendis líka til að sverta Ignatius og brengla myndin af hugmyndum hans. En semst eftir miðja 20. öld þegar búið að gefa út öll rit hans og bréf þá endurnýjaðist þessi fylgdarhefð og til dæmis Anna Vatíkanþingið auðvitað einn þátturinn í því og hún hefur breiðst nokkuð hratt út
sem samkirkjulegur arfur núna síðustu áratugina og þá auðvitað vissulega litast af áherslum samtíðar okkar sem þó eru alls ekki andstæðar Ignatiusi. Hefð hans fellur til dæmis mjög vel að áherslu á vistvernd og hann lagði áherslu á að skynja Guð í hinu jarðneska samhengi og náttúran þar með talið. Og hann bar mikla virðingu fyrir konum, svo sá þáttur ásamt almennir áherslu á mannréttindi hefur sinn sterka sess í þessari hefð. Og eins og ég sagði, þung áhersla á að ekki sé ráðskast með fólk. Persónuleg andleg fylgd á grunni þessari hefðar ýmist veitt í kyrrðarsetrum víða heim, oft í 8 daga dvölum, það nú gömul hefð. Fullkomin útgáfa af henni í fullri lengd og þá það 30 dagar. En Ignatius sjálfur, hann gerði þó ráð fyrir að æfingarnar væru iðkaðar í ýmsum aðstæðum og lagaðar að fólki og þannig þekkist frá upphafi að þessi fylgd sé veitt utan kyrrðardvalar, þannig að viðkomandi hittir andlega fylgdarmann, til dæmis vikulega eða sjaldnar. En í sambandi við þessa svona fylgd þá mjög dýrmætt að fólk haldi einhvers konar andlega dagbók. Í kyrrðardvöl þá þetta þannig að fólk les yfir með texta til að lesa og íhuga og svo merkja menn við að punkta hjá sér hvað hefur snert fólk sérstaklega og dvelur meira við það, lengur við það. Nú að vissu marki hægt að veita svona fylgd í svokölluðum hlustunarhópum og afbrigði af því eru tólsporahóparnir. Við getum sagt að þeir byggja verulegu leyti á svipaðri hefð. Og það semst almennt byggt á íhugun biblíutexta eða ámáta efnis, sérstaklega í kyrrðardvölum. Og það í svona viðtali þá spurt út í hvað snerti þig og svo það kannski grafið aðeins nánar hvers vegna snerti þig og hvað í því snerti þig. Þetta svona mjög einföldu máli sagt og út frá því fær fólk ábendingar texta. Það aldrei fyrirmæli, það mestalagi ábending. Segir sem svo að það væri fyrirgefningin sem það væri málið, þá myndi viðkomandi fá ábendingu ykkur að heldur að þessi texti tala eitthvað inn í þetta samhengi og fær fólk fleiri ábendingar. Þannig að það verður til keðja af textum og viðbrögðum við texta, þannig einstaklingunum fer í mjög persónubundið ferðalag. Hver og einn fer í mjög ólíkar áttir og sem sagt andlegi fylgdarmaðurinn hann ekki leiðandi, ákvarðanir og uppgötvanir eru hjá þeim sem fylgdina þiggur. En það eru svona vissar spurningar sem að hjálpa fólki að átta sig á því við hvað það að fást. Og svona þjálfun til að veita andlega fylgd, hún fyrst og fremst þjálfun í hlustun. Það svona, já, þetta sérstakt. 4. kyrrðardvaladagarnir hérlendis eru að hefjast núna í Skálholti. Fyrst slík dvöl eftir Ignatiusar hefðinni var á friðarsetinni í Holti 2007, svo var á Löngumýri 2008 og í Skálholti. Það var bara 6 dagar í Skálholti, áður 8, haustið 2009. Síðan voru áhrif hrunsins svo mikil að dagar sem átti að vera 2010, þeir féllu niður og það fyrst núna sem gerði alveg tilraun til að ná saman fólki og það tókst. Þetta verður ekki verið mikið auglýst, það takmarkað fjöldi hver fylgdarmaður, hann sinnir ekki meir en svona 6 manns. Við höfðum líka slæma reynslu af að auglýsa 2009, því allir þeir sem komu svona í gegnum auglýsingar, þeir bara hurfu á síðustu dögunum. Það bara, þeir kom ekki, kannski sagði daginn að ég kemst ekki, eða ef þeir gerðu það einu sinni. Þannig að fólk þarf líka, ef ætlar að fara í nokkra daga kyrrðardvöl, þá þarf fólk að hafa einhverja reynslu af kyrrð. Þú stekkur ekki inn í 8 daga kyrrðardvöl alveg fyrirvaralaust. Það getur gengið fyrir suma en ekki alla.
Og það eitthvað efni þarna, sýnishorn þarna fram á borðinu af kyrrðarefni sem tengdist þessu. En ég bara þakka fyrir.